DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato ni sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Ay! Good morning po! Pero hello and goodbye lang kita. Tapagalason si papasok po ang DNR para po sa indang programa. Ang kapalibutan tatamanan ta para po ma-update kita ka mga pangyayari, mga aktibidad na pinagtututukan mga tugang kan DNR para masiguro ang tatuya pong marahay na kapalibutan, maray na parus, marahay na ano yan, dagat, maray na ilog, maray na daga. Para po naman sa mga kababayan po niya to. And siyempre, ako pa sa lingkod, Mardela dahing iba, sa dito na pero tiyan. Niya ako mag-iayos si Jerome, niya po si, si Ronald, diyan po sa lado technical, siyempre mega first patrol, ako po dyan sa liko, sa luwas. Okay. So, padagos, ang distribution pa lang, sa halos, pagali duman sa Hacienda, sa Galicia, may tropa na pasiring sa Hacienda, o sina Ma'am Sally, kana ko Bicol pasiriring duman sa Hacienda San Miguel. O tay guama duman ay tatao mga tugang na solar home system. Yan po tabi para duman sa mga kababayan nato. At iyo po yan so pinagmaot kan ako Bicol asin kan Alba Electric Cooperative na matawan ning ilaw sa mga kababayan natong nasa rayo ng mga lugar. Dipisil abuton. Di po yan, at least iguana po sintanin mapapakinabangan na magiging tanglaw pag abot po kang aldaw. Naman sa mga kababayan ta. Pero everybody is eyeing mga tugang kong anong kaya papamarlaw? So, Loco Festival? Ay, iyo po. Nahiling ko, karo, kunya nito pet sa 14 hanggang 16 kang Hunyo. Iyan so, nahiling kong schedule. So, expectedly, na ribo-ribo po yan na mga lokal, as in, dayo na turista, na mapasiring digdi. Garo 3 days na celebration yan, mga tugang kan Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival. Mga maniba-ibang klaseng kombinasyon, mga tugang ng aerial, acrobatic shows, as in world-class na entertainment. In the morning, as in sa hapon, niyaon po sa mga hot air balloons flights. May mga paramotor exhibitions, as in aerial stunts, alis sa mga pamusong international aviation team. And in pagkabanggi, siyempre yan po dyan mga tugang. So, karantahan, baraylian, as in kurawan sa music festival. O, tampok yan pong mga world-class Filipino artist. Na pagunambitan po yan ni Congressman Saldico kanako Bicol Party List na sa mga panginot na taga-suporta kang festival na ang Bicol Loco bako sa nang para sa kaugmahan kundi para man sa pangmahaluyan na benepisyo sa riyon. Nagsabi mga tugang ni Congressman Saldi na ang Bicol Loco sarong platform para ipamidbid ang Bicol sa kinaban bilang sarong destinasyon na may ibang klaseng tangro, kultura, musika, adventure asunurog sa gabos antibay ka mga Bicolano. Kapag nagkusog nga ang turismo sa Bicol, siyempre madakol so opportunity na makapagtrabaho asin pagayonon po ang buhay. Kaya duman sa mga nagharapot para sa karagdagang pong impormasyon man dyan sa Bicol Loco Festival asin mga update, bisitaon sana sa official Facebook page kanako Bicol Party List asin ni Congressman Saldico. Iyan po tabi, okay? Angel Mostasa, may dagdag na istorya, alipin na sa luwas. Angel, please come in. Yes, so good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. On assignment ako niyan sa Sarong Hotel Bigdis sa Legazpi City. Nagano kaya? Papadagos mo niyan na barangay and other off-site e-center online services training program o ining boost programs and social security o SSS Legazpi. Kay bahanig di Sir Mar sa mga nagpartisipar ang mga opisyalis ng barangay bilang iuman ang priority ng mga participants ng SSS hali sa manibaybang mga syudad at munisipyo sa probinsya kan Albay. Sa mensahe kasi bago sa pagpuon ni SSS Luzon na Bicol Division Vice President Ma'am Elenita Samblero,
Ipinaliwanag sa ini na objeto ka ng aktibidad na matauwanin mas mahiwas na kaaraman ang mga opisyales ng barangay manangod kay considering ang mga serbisyo, mga benepisyo na pagtatangro asin mga programa dahilan ta iniyan magiging katuwang sa SSS sa tanging makaskade o maiba pa itong sa mga informasyon duman sa indang mga nasasakupan. Sinabi ni Sombrero Sumar na kaibahan sa mga nakalagay sa indang mga serbisyo, AUN pwede nang ma-access via online at wala sa ng Sir Mar duman sa pag-file ka ng data benefit. And then sa Presente Sir Mar, nasa ikaduwang speaker na tigdis aktibidad na ini pagkatao ini ni Sir Mark Ezekiel Angco, ang Senior Communication Analyst manungod na ini duman Sir Mar sa may data SSS account and mobile application. Kasi bago, ipigpaliwanag ni Sir Joven Salera, ang Senior Communication Analyst ka na SSS, ang importansya ka na pagiging miyembro ka ng SSS, iti po sa tuyang palibot. And then after kayan, magkakaiguan in open forum, and then ang closing remarks naman, itatao ni Sir Jerry Camaliare, an Acting Corporate Executive Officer, SSS Member Education Department. Ito ka paliwanag dito, Mark, kay bahaligid itong sa mga benepisyo po bagakan na SSS, kaibahan itong retirement benefit, disability benefit, death, funeral, sickness, maternity, employer's compensation, salary loan, and then ining pension loan. So yan sir, mga naradatang informasyon, mga pangyayari dito sa Sentro Candidacy, Magtaga, DCCD. Thank you very much. Yan, buti na lang may SSS. Ayan po si Ma'am Janet nga ni, ipiging ganyan po ang mga kababayan ta, mga empleyado na membro ka ng SSS na mag-abil kay itong booster pension. Dagdagan mo yung contribution mo para pag retire mo, mas malaking pension mo. Yan po, pwede. Magipag-unayan lang po dyan sa SSS. At saka dyan sa online, mayroon din naman mga information. O paano, tabi, mga tuga, ako po i-share na muna. Hindi po sa tuyang pong programa, aram mo niya ito. And then, after the news break, ang programa po kang DNR Regional Office number 5, kapalibutan ta atamanon ta. Please stand by. Pre, makinig ka muna.